Ayike bafethu utata uGwede Mantasha kaNosabi uthi vukane emaqandeni vukane ngamagama akhe ngqo lawo. As if it was not enough what he said previously apho wathi khona ama South Africans awafuni umsebenzi umsebenzi awuzuzizelwa kubo. So ubuthi uthetha phansi kwalonto ba yena akazange athi ama South Africans are lazy. Qha nje ama South Africans awekhozi activists enough. Utsho njalo ngamagama akhe lawo. And ke ngoku uthatha umcimbi onochuku kakhulu, especially xa kezathi xa yena siya koma garage esiya emafamini udibana nawe uncedwa ngabantu bokufika. Yena self uveza abantu bokufika ngo and uyayazi into ba la topic is sensitive kuma South Africans. Number one, it's a very sensitive issue into yoba they are not working, they are unemployed. Unemployment rate yethu South Africa yinto kumele ba uyayazi if he was a true leader. Then ngaphezulu ubelba uaware into yoba kukhona South Africans ezinayo into ethi zingasebenzi nje izpaces zayo zo emisebenzini zithathwa ngabantu bokufika. Afike yena azokwenza ngongathi abona abantu noba bangawufuni umsebenzi sekuhambe yoncedwa ngabantu bokufika ezigarages because South Africans azofuna umsebenzi ngendlela kayena athetha ngayo, especially timing yakhe into baphezolo sibonile KZN kwenzeka ntoni kwimcimbi waba phofu ndisho into ba it's happening nationwide into ba abazali abafumani izpace ezikolweni ngendaba yabantwana ene befila ngongathi izpace zabantwana babo zithathwe ngabantwana babantu bokufika. So it's a very sensitive issue. So andikho sho into ba kuba nomuntu ongaza mkhwebele ecaleni amxelela into ba lento akayenzayo uyawanyola ama South Africans. Yinto lento akafuna ukuyibona. Sengathi abaseduze naye bangake bamkhwebele ecaleni bamnqanda into ba hayi man ayikho lento akayenzayo because uzawudibana nabantwana abazawuze baze bamdelele. To maintain his respect, he needs to mind what he says because what he said is just uncalled for. It's very insensitive of him. Abantu abatsha apha kodwa ndithe bayonqena ndithi hayi can't. I didn't use the term lazy. You can go back to my interview, you will not find lazy. But I'm making a point of what unemployment will defeat if we are activists. If silale asizoyi defeat. We must be activists. Now, activism can be yabona mos benbuza uMinister weLabour ndithi lamazwe azineighbors zethu have identified particular jobs to be reserved for country citizens. Why can't we do that here? You go to a garage, you galele petrol by a foreign national, something is wrong. You go to a farm, you find a foreign national isebenza pha. You go to a restaurant, uphakelwa by a foreign national. You go to the mines, basic work, every basic skills, yenziwa by foreign nationals. That is not about xenophobic, it's about patriotism. You love your country. People from our country must have work. They must come out of their homes, look for the job. That is what I'm told. I said people are lazy. No, I'm saying, Pagaman, nifuni imisebenzi. Uba ni apply ile, yenze follow up. Ithini reference number yam as an applicant. It's up to me. Uyilandelela alone. Ndikhona listing, the short listiwe. Ndizawuza ku-interview ndiyipreparele. That's all I'm saying. I don't say people are lazy. I haven't said that. I didn't say that. I will not say it in the future, but I will insist to go to abantu mabavuke emaqandeni bayilwe unemployment.